Tut kela semar pe iparo nih. Krisna ye potera. Aye pa. Taha bulan. Taha bulan. Tatema tera. Tatema. Na sagawan. No, jamu. No asa glen ta. Glen ata tera. Glen ata. Atema. Rekturu man sab. Arin pokai ya. Gap lagi. Dam ya. Dam gam oleh gam. Ma atema ire. Arin biyo ang moy ku. Ada beberan kapam lagi. Bu pokai lo arin lubum dok oleh gam yang dah. Mau apa? Oleh gulen nang kata. Bin malik pemampu. Atema tera. Atema. Gitu ta ate kana. Gitu ta. Gitu ta. Ate kamang bu. Ayo ya popai. Ate kamang lubum do exam le ate kamang mana. Are gitu ta. Tut. Lai je. Ate. Darkan mana. Are atar ate kana. Atar asap deh. Asap. Chala. Gati siapa man? Ya pak deh gati siapa? Ate. So ar okai kon lagi dah kan? Ayo ke kabla lah tu. Ini mau kaya tani sem yang gina ne kom lagi dah. Lapa ka sulang kumapa mi doon. Sabi na lapa sulang pa. Sobi. Dua betul bare apa? Exam mo to. Tukura exam mo lay kon kama. Dampen ya pen. Dampen mang. Pekerja dah. Posido. Dirigul do ya mang kodo. Posido naman na lapak pa. Maya tani. Sari na. Lonto. Are pagi ko. Pagi ya. Malik to ne bum. Malik ya. Malik tanya. Are. Koin kana pa, are pa. Ay dem pa sama ng pidang ko. Tani sem yang kapola. Tani nang tolong yang kapola biguti ya. Biguti ya. Bigu tala itu bisa lagi mang. Yang ngana gain ko la to gain ko sam. Getis na borsa minum kasut gay ulit ko. Getis dah ya. Getis na borsa lang. Getis okay. Okulan dulu. Sam na bukan na ako lagi rumah na. Sam turpa lagi ya. गोग्गादा जाग्रा सुबुंफोरनिसिम मोनसे गोजोनथाव खौरां उदालगुरि जिल्लानि सिङाव थानाय मावरिया गामियाव मनाटिसा गावसुंथा हानजानि सोद्रोमा हांमा ब्रह्म बिथाङा आसाम स्टेट रुरेल लाइवलीहुड मिशननि गेजेरजों खानस्रि हासार आरो गोबोर हासारजों दिहुनजानाय अर्गेनिक मैगं थाइगंनि गला बेखेवनाय जाबाय। गोग्गो मैगं थाइगं जाग्रा गोसो गुदुं बायग्रा सुबुंफोरा गाहायाव होनाय जानबुं नम्बराव जगाजग खालामनो हागोन। जानबुं नम्बरा जाबाय 8011748256 जानबुं नं 8011748256। गोजोनथाव खौरां आसामाव थानाय बयनिख्रुइबो साबसिन सोलोंथाइ होग्रा मिरुफोरनि गेजेराव टेक बुस्टाराबो गंसे। क'क्राझार जिल्लानि सिङाव थानाय CST फिसारि मावख'नि साखाथियाव थानाय खारगावआव बे टेक बुस्टारा दङ। बेयाव बयनिख्रुइबो मोजांसिन सोलोंथाइ आरो नेम सोलिनाय गोग्गो थाखो खथानि सुबिदा दङ। सारा भारतनि गेजेराव सायख'जानाय बायदि सोलोंथाइजों सोमोन्दो थानाय फोरोंगिरिफोर दङ। टेक बुस्टाराव प्रफेशनेल जार्नालिस्ट आरो टेकनिकेल कर्सफोरखौ होनाय जायो। 24 घन्टा रैखाथिनि थाखाय मोजां सुबिदा आरो टेक बुस्टारा नोंथांमोनखौ सौहैहोगोन नोंथांनि थांखिसिम। टेक बुस्टारा नोंथांनि सिमांखौ जाफुंसारनांगौनि थाखाय गांल' नङा साहस आरो गोहोबो होगोन। सोलोंथाइ लाखांनायनि उनाव 100% प्लेसमेन्टनि खाबु दङ। सोलोंनो गोसो गुदुं बिथांमोना 9395695095 जानबुं नाम्बाराव जगाजग खालामनो हागोन।